Za tsy hitrangany vidéo fa nahita raha mandalo. Déjà on va féliciter volaniko aminareo zay vahoakan'ny Toliara. Vahoakan'ny Toliara tegna miady marigny. Sérieusement, izy koa gasy jiaby fandeha tagnana karaha ataon'ny Toliara, volaniko aminareo zegny tokony malaky vita asantsika ty. Miasa boka antsika ty, tsy hoe tsy hain'olo boka fa miasa antsika ty. Vahoakany tegna mankasitrika vahoakan'ny Toliara volaniko aminareo. Zavanareo ampidivin-dreo, zavanareo fa miady izy io entre le clan de Tinoko Roberto, fa hitanareo izy corrompu koa ane, corrompu. Za miambigny izy eto, izy koa izy ava la réunion eto fôtony izy consul de la réunion zay boka izy volagniny teo. Za miambigny izy la réunion fa haiko izy tsy avy eto boka. Nareo zegny tegna mankasitrika anareo Toliara, magnamia exemple zay, magnamia moral zay. Zay volaniko, eran'ny Madagasikara Antananarivo, Toliara, Fianarantsoa, eran'ny Madagasikara. Alaitsika leçon ampianariny Toliaratsika volaniko aminareo zay. Alaitsika leçon ampianariny Toliara atsika. Karaha zegny ampandroso Madagasikara io. Miditsy zay mizaha amin'ny zay volaniko, za tsy tia magnasa fa gouverneur Diana Tasiano, franchement la honte sur toi, tegna mampamagnitra raha ataonao Tasiano. Est-ce que anao ni imaginer raha nivolagninao niany tamy vidéonao? Soi-disant vazaha sac à dos, tsy hainao. En fait, tu comprends rien. Anao tegna mampamagnitra volaniko zegny. Anao tegna mampamagnitra. Resaka touriste zegny volaniko aminao, mbola tsy hainao asanao Tasiano. Azafady fa tsy hainao asanao. Anao mivolagna mila manangona hôtely, ambila olo miasa, fotony hainao fa tsisy olo volaniko aminao zegny. Gaso anosibeon andeha avantageux amy raha volagninao zegny. Tsisy olo andeha avantageux amy raha volagninao zegny. Resaka manangona hôtely amboarazy, fa io anao fa matin'ny kolokolo volaniko aminareo zegny. Matin'ny kolokolo. Zahava vidéo volaniko aminareo partageko. Nataonao ia 2 milliards nazonao exemple Tasiano. Nataonao ia 2 milliards igny. Budget tokony azonao en tant que gouverneur. Ino asa vitanao Tasiano? Karaha la banane. Za tsy mijery volagninareo tamy Kolo TV, nde za magnisigny mahita anareo. Mampamagnitra raha ataonareo. Tegna mampamagnitra volaniko zegny. Anareo mamono tanjazagna, anareo mandafy tanjazagna, ataovagna ty lohanareo zegny Tasiano. Tu es la honte de izy koa mbola Diana ça va ao fo, anao la honte volaniko zegny. Anao la honte volaniko zegny. Je sais que efa nangalary raha jiaby zegny. Olo koa no mahay raha ataondreo io e. Anao volagna vazaha sac à dos, mais resaka brochette, mais putain, mais vous entendez de parler des fois. Regninareo edy raha volagninareo des fois, nareo mandeha devant la télé, devant les médias, regninareo edy raha volagninareo. Non, sérieux, mampalahelo raha ataonareo Tasiano. Sérieusement mampalahelo raha ataonareo. Mampalahelo raha ataonareo. Anareo tia agnamboatra resaka touriste zegny, amboaran-tseniky, réglenareo tseniky, ne serait-ce que volaniko zegny, délestage. Voalohany, azomba touriste andeha amy tanàna fa tsisy rano, manky rano niany, soit tsisy jiro.
azo touriste andeha raha karaha zeny tasianao, mbo mandiny edanao alonanao volagna io, anao nany volagna misy olo misy vola be tsy vazaha sakado volagninao, vazaha sakado volagninao io fa firy taogno ro mipetraka io, manambady gasy koa ny ro io nagnano bay amfiteotrika volagninareo io, ndehanina dosinao izy, tu vois, ny antenareo nahita soi disant andeha angalatra sakatia, io anao magnasary mivolagna, io anao magnasary mivolagna tasianao, sérieusement, anao gouverneur, non sérieusement, zay ino raha volaniko tamin'ny publication naka tasianao, volaniko monsieur le maire Jean-Luc Diavoly Diara mama problème jiaby ataonao à Diego Sare zao, anao voalohany tary tam 8 mars iny volaniko zegny, anao agnatin'ny problemeny monsieur le maire Jean-Luc Diavoly Diara io, ino tokony vahanao fa tsy volagna vazaha sakado, tsy haiko mandeha mandako brochette, mais tu te rends compte qu'est-ce que tu dis, anao gouverneur zegny, que ce soit la banane, que ce soit anareo jiaby mamitaka tanjazagna ane, anareo mamitaka tanjazagna, seul moyen volaniko zegny, anao koa tia tanjazagna, anao koa tia Diego marigny, eko anao tsy boaka Diego, voalohany raha atao hitanao raha asa nataony monsieur le maire tsy vitanao igny, tsy vitanao fotony nataonao ia budget nazonao tamy gouvernement io, nataonao ino vola io, ambarazay ino raha nataonao ta Diego Sare zao, raha nataony monsieur le maire anay ndraiky hitanay maso zegny natohatra vahoaka nagnampody izy amplacenazy, izy ny bloquenao fotony anao koa agnatiny ny blocage izy io miaraka PM, donc tasianao anao miala Madagasikara, anao miala Diego zegny fa nalefako publication, anareo miala fa anareo tsy tia Madagasikara, anareo tsy tia Madagasikara, anjo radio io fa c'est sur une petite file volaniko aminareo zegny, zavanareo tiniko Roberto nareo zay volaniko makasitsika za Toliara, sérieusement Toliara merci aminareo nagnaboaka lalagna, zay boka jaba hely zay io, aveuglé zay io, zavanareo ny ampedivinareo zay depuis le début za fa mivolagna aminareo, attention atsika ampedivindreo, zava Toliara zio ampedivindreo entre le clan de Tiniko Roberto miaraka cité nampidirindreo ampedivindreo tsika, karaha ataondreo mampiady atsika à Diego Sare, resaka PDS comment dire ça, tsy na Edmond andraiky Jean-Luc Diavoly Diara nampedivindreo, monsieur le maire Jean-Luc Diavoly Diara mavita raha jiaby zegny, resaka touriste zegny mavita izy magnadio tanàna fahitany masotsika, io lafaotinao, anao agnisan'ny lafaoty gouverneur tsy hainao boaka anao misy ny volagna resaka tamile 8 mars igny nampidirinao le problème amizay, anao koa misolelaka depuis le début fa maro nouvelle azoko, anao franchement tsy haiko raha volaniko tamin'ny amy gouverneur ty, tsy haiko raha volaniko, tsy haiko asa izy nandinika raha volagniny, asa nandinika izy raha volagniny, jusque nidira resaka brochette magnaboa vazaha sakado tsisy vola volagniny, n'importe quoi toi, c'est vraiment du n'importe quoi. Zay volaniko la différence entre anareo monsieur le maire volaniko aminareo zegny nipetraka taty la réunion nisy expérience, zegny la différence entre anareo boka, azonareo zegny tanareo monsieur le maire volaniko aminareo zegny zavanareo abazaro izy tsy magnavakavaka, ndeha boaka ianao andeha Antanjoy anao, andeha Antomoro anao, boaka Antananarivo anao, boaka amezany place anao bazaro io, tsisy problème aminazy zegny, azonareo zegny tsisy problème, izy tsy magnavakavaka, contrairement anao tasianao
Za fa volagna vazaha avy ny anty anao magnasaky mivolagna fa vazaha sakodo magnano touriste. Fôtony andeha angalatra sakaty agny vola bebe azonareo tout de suite là, mais adignanareo fa vazaha le sakodo io fa ela ro mipetraka io, même ro mahazo 450 euros un exemple, fa ireo fa nagnamia fa ela ny ananao naregny fa avy Australie, avy Qatari, avy azovy andeha angala sakatie amezanao izy. Oui, je sais ça Serette, je sais tout ça, le gouverneur io volagno zeny volaniko, za tsy tokony hagnano vidéo niany fa par rapport amy volagna anazy nalefa ny vidéo anazy, même ro namagna be nivolagna non, tsy possible tasianao masaky mivolagna raha karaha zegny. Volaniko tasianao, volaniko zegny fa mamono vola, fa mamono halatra. Aie 2 milliards nazonao tasianao agnamboatra Diego Suarez. Izy koa tsy monsieur le maire, amin'ny volan'ny commune izy magnamboatra Diego Suarez. Anao mamitaka volaniko zegny. Prends tes sbires là, alonao mandehana eky basy. Bonjour tout le monde. Bonjour, bonsoir plutôt. Non, anao mamitaka tasianao. Sérieusement anao mamitaka. Anao tegna mamitaka. Fa anjaranao tsy ela tasianao. Za mivolagna aminao zegny anjaranao tsy ela. Le pouvoir volaniko aminao n'est pas éternel. N'est pas éternel volaniko aminao zegny. Tu vois? Engin jiaby nalelainao tagny igny, ny détournoinao tagny igny, tu vois? Naboakanao igny. Vahoaka koa ny mahay raha jiaby tasianao e. Vahoaka ne mahay raha jiaby ataonao io. Nononareo zay tompon'ny fanjakana, zay moka volagnanareo tamin'ny monsieur le maire tao hoe le 8 mars igny, zegny volagnanareo zay tompon'ny fanjakana. Izy combien anareo tompon'ny fanjakana? Anao resaka touriste, mangata leçon monsieur le maire Jean-Luc Javoljara. I fotony izy mafy amy raha zegny. Mafy ARN resaka touriste. Tanao i raha volagniny voalohany, amboara aéroport Andrakaka. Za mahita financement ny aéroport Andrakaka. Amboariko ranomasigny volagniny, avadiko ranoboka. Azonao zegny? Sao tsy azonao boka. Secret io volagniny azahako. Anao ino proposition-nao tasianao, s'il te plaît? Volagna boka ino proposition-nao? Aparany vandy ataonao. Aparanao misolelaka premier ministre, misolelaka Mamirahavatomanga io. Ino proposition-nao? Tsisy proposition. Ary anao tsy nifidian'ny vahoaka tasianao. Zegny tokony ataonao agnatin'ny lohanao. Anao tsy nifidian'ny vahoaka. Anao napetraka ny Andry Rajoely fôtony anao minono Andry Rajoely. Anao napetraka ny Andry Rajoely fôtony anao minono Andry Rajoely. Par contre Jean-Luc Javoljara nifidian'ny vahoaka. Izy mamily vahoaka ao a Diego Suarez. Karaha zegny volaniko publication nakanay nivolagna fa Andry Rajoely, anao tsy maminy vahoaka, anao maminy Ravatomanga. Ouais, maminy Ravatomanga, c'est vrai, ouais. Voilà, mitovy fo. Donc, à un moment donné, abandonnez le navire. Le navire est en train de couler, volaniko aminareo zegny. Votre navire est en train de couler. Tsoanareo pas misy problème amy la famille nareo. Ils sont pour rien. Ils sont pour rien, votre famille. Anareo agnapitriko problème agnatin'ny la famille nareo. Fôtony anareo fa jaba amy resaka drala, resaka vola io. Io koa tsisy mila anareo e. Tsisy mila anareo volaniko zegny. Anareo tsy maminy vahoaka Diego. Anareo tsy maminy vahoaka Madagasikara ao. Miala anareo. Zay fa tsy mila anareo. Andry Rajoely, ataova valizinao, andesa avadia manjanaka anao, mody anao en France. Anao fa nazo nationalité, mody anao en France. Ary anao tasianao, volaniko aminao zegny, anao tsy boaka Diego volaniko zegny.
Mibogosa fatanao. Zay koa tsy mila anao e. Ary anao tsy nifidian'ny vahoaka. Izy koa anao tsy nifidian'ny vahoaka, volaizanao mikapokapoko, tsy hainao resaka touriste zegny. Io tsy hainao foeky. Nosy be alafinareo kone. Ambario be alafinareo. À un moment donné, stop. Fa nohany ny volan'ny budget zegny volaniko aminareo zegny. Ny hoany ny volan'ny budget zegny. Izy io raha mavozo, izy koa ka mirongona fitondragna ty, tasianao tsy maintsy mandeha tribunal, tsy maintsy migadra. Azonareo zay? Anao ny placen'ny Jocelyne, ny anty anao contre Jocelyne. Tanao anao fa fitikanao volaniko zay. Anao ny placen'ny Jocelyne en place io, ny ana anao contre Jocelyne. Sitrany koa zala Jocelyne e. Sérieusement sitrany koa Jocelyne. Izy koa nareo jiaby ao volaniko zay, sitrany koa Jocelyne volaniko aminareo zay. Tu vois? Za tsy tiako politique indreo, fa sitrany zala lavitry Jocelyne. Oui, Jocelyne mbo regninareo mivolagna mikoragna fa araiky io zava-bory réglage nareo io. Zava-bory réglage. Fa nareo fanivangonareo te fantrofigny tam vola. Anareo fa naregny bory réglage ny vote lalagna. Anareo fa naregny bory réglage mivolagna fa aboanao monsieur le maire anay. Karaha ataony afakandro Christian, même cité ny volaniko zay, miady. Anareo fa naregny bory réglage ny courant, maire anay aboafa, tanànanay maloto, maire teo igny tsy naloto karaha io tanànanay. Monsieur le maire, Jean-Luc Dzavolja, reste serein. Reste serein. On arrive. Zay avy. Zay avy. Anao tsy ambelanay. Je te promets, anao tsy ambelanay. Reste serein. Zay volaniko aminareo vahoaka ny Diego, vahoaka malagasy. Kazakivy anareo fa raha ty volaniko aminareo zay, tsy maintsy vaky. Io tsy maintsy vaky. Fotony atsika tsy agneky. Raha ataondreo io atsika tsy agneky. Patience. Gladiateur. Patience. Anao fa patience fa eko sarosarotry izy volaniko zay fa avy zo. Sois patient. Sois patient. On arrive. On est là. On viendra. Zay volaniko depuis le début, zay tsy miabandonne anao, on t'abandonnera jamais. Fotiny raha nataonao aminay tsy voavalinay zo. Le seul truc qu'on peut faire, c'est ça là. You. On te lâchera jamais. Eko mbola dur anao zio, mais zay avy. Kazatetra anao gladiateur. Kazatetra anao fa zay tsy maintsy ho avy. Ngatako amizanahary, raha volagnin'ny namako jiaby niany, fa nalefako publication, resaka maramila biny, ngatako amizanahary zegny, io tanteraka fo. Za tsy kivy laniko aminareo zegny, zay kivy aminaka. Zay magnasary kivy io, za tsy magneky. Za koa avy amin'ny France, anareo magnasary kivy amin'ny France, za koa avy agny. Nareo milifasa fo anareo. Io tsisy olo mila kivy zegny eto. Olo jiaby mitrangana eto. Tsisy olo kivy zegny. Mila changer tsika la peur. Il faut que ro kivy atsika amizay mandroso. Azonareo zegny. Eko de temps en temps c'est normal. Misy viavy ao, misy secrétaire anaka ao, misy za kivy hely fa non tsy possible zay volaniko. Tokony tsy niaraka tamy Joakim anao depuis le début. Io amizay anao mivolagna io tsisy kivy zegny edy, io tsy miala io tsisy mipody afara. On a un objectif volaniko aminareo zay, c'est la réussite, la patrie ou la mort. Anao tsy kivy taty, anao tsy kivy, tsy possible anao kivy zegny, anao mba very jery. Io anao meky io anao ke.
io tsisy kivy zay volaniko. Ereranao araiky io fo volaniko zay, ni rencontrer Joakim Satlara io. Igny fo ereranao. Justement boka, io tsisy olo kivy volaniko aminareo zay. Ha? Tsy tokony mirencontrer Joakim Satlara anareo, izy koa nareo tsy fôtiny za mandeha fo. À fond fo. Zay volaniko. Gladiateur, préparé tsara. Raha jiaby io andeha. Io volaniko aminao zay, eko anao agny, anao fort volaniko zay. Anao Nelson Mandela gladiateur e. Anao Nelson Mandela ne kone. Zay matoka anao. Atokisa koa raha ataonay. Ireo io tsy maintsy rongana andeha tiandreo zay tsy tiandreo fa ireo tsy maintsy rongana. Maramila, misy anareo mizao parole des militaires volaniko aminareo zay. Za nagnano publication igny, c'est pas pour rien volaniko. Anareo nandefa publication aminakahy igny. Resaka raha ataonareo. Za miposa anareo en même temps. Isan'andro za mivolagna aminareo eto. Ha? Za kaza il faut pas me décevoir. Hein? Za koa meloko tsy mety volaniko zay. Il faut pas me décevoir. Parole des militaires zay, c'est sacré. C'est sacré parole des militaires zay. Parole de la gendarmerie. Misy. Merci aminao général, nivolagna taminaka. Taova message igny. Tramboa, zay volaniko aminareo, za tsy manogna agnaragna. Za tsy manogna agnaragna. Merci aminao général. Message nao jiaby fanava aminakahy. Ha? Hely tavela. Atsika tsy maintsy mandroso fo. Tout simplement. Voilà. Zay volaniko tsy mila kivy eto. Io tsy mila kivy. Ataontsika malakilaky fo vidéo ty tsy ataontsika lava loatra fa tasianao solelaka basy. Tu vois? Tokony anao nitrangana, anao nikoragna tamin'ny olo maventy aby io, olo nagnapetraka anao io, nagnapetraka, anao tsy avoafidin'ny vahoaka. Anao tokony mivolagna ampody ananareo monsieur le maire nefa izy mavita magnamboatra terrain-drakaka. Touriste jiaby milomay. Azonao zegny? Terrain-drakaka fo volaniko zegny. Resaka délestage. Zay mikoragna aminazy, zay mikoragna amin'ny gladiateur monsieur le maire Jean-Luc Javolojara. Zay mikoragna aminazy. Oh, zaho edy azo financer izy ty. Niany ty, tsisy raha mandeha fotony, izy tsy eo. Tsisy raha mandeha, hitany masina roboka io. Hitany masina roboka io. Zava maloto. Ah, maloto Diego e. Ha? Bazary karaha tsy nibiegny e. Ha? La faute indrovy. La faute ny premier ministre, la faute ny Tassiano, Dirkab, ny Jocelyne Maxime, Iboura réglage. Lydia, bien sûr. Oh, ah, Lydia. Voilà. Donc, voilà. On arrête là. Tati, on arrête là. C'est la patrie ou la mort. Yo tsisy kivy zay. Izy koa fa meloko anareo, même quand yanaro za, même à 1h du matin, 3h du matin, 4h du matin, je suis éveillé. Zavanaro za, éveillé fou. Ah. Atsika fanjay tagnana volaniko zay. Après la réunion, fa maro proposition atsika, tiako be zay proposition, fa maromaro atsika io, nandilitra ela atsika io, voilà. Fa iny fa tsara boka, iny fa tsara. Bébé ely izy iny fa, ataontsika tous les moyens volaniko zegny, ambilazagna ny tolo de la réunion à pied volaniko aminao, za ilomay, alaiko pancarte, tsy magnino, za ilomay. Ataontsika misy moyen fa vitantsika izy ty. Voilà. Normalement, demain, atsika normalement misy contact hely, atsika mikekolo, normalement, raha jiaby apetrapetraka atsika fa amezantsika pression le gouvernement français avy. Le gouvernement français avy amezantsika juste atsika tsy androboka raha, atsika juste volagna, on est au même table que eux, on va les expliquer. Zay tsy may accepter les arrestations arbitraires, zay tsy may accepter comment dire ça là, on nous prive des manifestations, les libertés d'expression, raha jiaby zay, dictature ataondreo, appauvrissement de la population, prisonniers politique, il faut libérer. Maro feky raha vitantsika io fa zay milagnitsika état fédéral, voalohany état fédéral. Atsika tsy mijery fikahiny raha valomanatsika
équipe Ravalmanatsika magnodigny jeritsika fa atsika tsy miditra amizay, zay volaniko cité, tu es dans la mauvaise route, tu es dans la lalagnanao tsy tsara, za fa mivolagna aminao cité lalagnanao tsy tsara, tsy hainao anao à gauche à droite fa tsy hainay bôka anao zao, voilà. Zay volaniko, état fédéral, il y a que ça. Même hitanareo vidéo nalefako niany volaniko resaka zanaka Ravalmana, resaka madame nivolagna resaka budget igny, voilà, basy eky, basy. On a compris, apetraha état fédéral, anareo mipitsaha tany misy anareo, zay tsy empêché anareo avy aminay aty, mais vous êtes pas venu dans un pays qui est conquis, dans une région qui est conquis. Azonareo zegny, respectez-nous, on va vous respecter. C'est comme ça. C'est vice-versa. Anareo koa respecter zay me respecter anareo. Hein? Pour l'instant, zay me respecter anareo fa anareo tsy me respecter zay boka. Hein? Anareo club 48 volaniko zay. Anareo club 48 tsy me respecter zay. Jusqu'à olo aminareo afo mivolagna aminaka mikeky za mivolagna marigny raha volagninao Joakim, marigny raha volagninao, zay Antananarivo fitiavanay tegna, fa zay mamitaka, zay fetripory, tsy zany volagna zegny, attention, tsy zany volagna zay fa anareo no volagna zegny. Ya, miasa amin'ny ministère, miasa amin'ny gouvernement, anareo mivolagna zegny. Zegny amizay volaniko, c'est la patrie ou la mort. On ne lâcherait plus aujourd'hui. Tsy ambelanay eky amity. Erreur nataony namanay jiaby igny, ery Kotita, ery Kobese, ery igny tsy ampodinay eky. Oui, cité égal Ravatmanga. Cité na anareo fa narigny volagna cité na anareo fa mais misy raha mandalo volaniko, cité na bokako eto. Anareo koa nivory. Allô? Ravagnitsika barrage. Anao tsy nagneky cité. Anao tsy nagneky. Za gadjendro. Anao ne tsy gadjendro cité ni. Anao koa misy une immunité parlementaire. Anao tsy possible gadjendro ni. Anao ne fautif agnaty raha jiaby cité ni. So tsy hainao. Za mivolagna raha marigny aminao. Anao fautif. Anao koa tsy nitandatsika tamin'ny élection io. Élection n'aurait pas eu lieu. Anao fa anao nahazo tamin'ny élection, anao tsy niady jusqu'en farany. Fotony anao nambobineny mamy Ravalmana. Tu vois? Fotony tsy tianindreo io atsika gnapetsaka état fédéral. Si teny za mivolagna aminao zay, raha volaniko aminao, anao nikaiky za une fois, deux fois, après tu m'as plus appelé, je m'en fous. Za tsy mijery. Tu vois? J'ai pas besoin de toi. Tu vois? En plus, anao volaniko zay, resaka opposant politique. Non, t'es pas un opposant politique pour moi. Anao marionnette. Volaniko raha marigny. Anao marionnette. Voilà, tout simplement. Donc, je suis pas avec toi. Si tana za mivolagna miresaka afaka ny Christian, anareo koa nivory tagny. Zay volaniko aminareo, raha volagninareo jiaby haiko aty. Olo mandefa message aminaka. Exemple anao zao, tsary niresaka meranay Jean-Luc Javoljara, Afakandro Christian ndraiky plusieurs fois izy mivolagna. Meranay Jean-Luc Javoljara. Fa ela tavela mes frères, mes sœurs, fa ela tavela tsy maintsy hietsika atsika. Voilà, zay tsy natoko depuis le début vola tsy miova Madagascar, io tsy hagnano rata. Aboakanareo fa vous avez eu tort. On va bouger. On va bouger. Vous allez voir, tu vois, Nosibe tsy maintsy hetsika, Diego tsy maintsy hetsika. Fa nihetsika Diego, mais namanaka igny bon, mbola misy problème hely izy fa nihetsika Diego, Nosibe tsy maintsy mihetsiky. Ça c'est sûr et certain. Je mettrai ma main au feu. Io volaniko boloniko tango ty, izy koa fa tsy hetsiky Nosibe. Za fa mivolagna aminareo zay. Bolongako tangoko izy koa tsy hetsiky Nosibe. Faut raha jiafa tout est mis en place, raha jiafa mandeha jusqu'à pour maramila boka Diego Sarez mivolagna taminaka, volagna amina manao fa zay tsy andeha Nosibe. Maromaro maramila marara Diego.
Rô nandeha ambanivolo, aboaka koa, rô nandeha ambanivolo volako zay. Tu vois? Rô amizay téléphone-ndreo amizay décharge, fôtiny délestage volagnindreo. Pare zegny, io koa e, voilà. Fa elo tavela, io tsy maintsy hipoaka fo. Nde tianareo nde tsy tianareo. Fa maro mivolagna po, zavanareo toliara zio. Maresaka toliara maresaka toliara. Izy io, un instant izy fa nahazo nouvelle, un instant boka toliara. Na toliara, merci mon frère, zay vôgony, ary zay tsy agnambela, ary zay hetsiky. Voilà. Mbola ampediavindreo, zay volaniko aminareo, tsao ivadiko Rwanda fo raha ty. Tsao ivadiko Rwanda, tsy tiako edy izy Rwanda. Ede za fa mivolagna aminareo, c'est trop grave Rwanda, c'est pas bon. Zay mbola. Voilà, zay vidéo tsika niany. Anao mila aminay ao, tasianao. Zay fo volaniko aminao, volagnanao la banane, va faire du jus, fais une affaire, fais une affaire, je sais pas moi, va dégage de là, mais raha volagninao resaka touriste sac à dos zegny, non, tsy mety zegny la banane, tsy mety, anao niany mivolagna fa ro boka andeha hivanga sakatia io, anao mivolagna fa or que le vazaha fa ela atao magnampy presque bay amy fitotsika jiaby nadosinareo, nialulenareo. Donc, demain, taninay jiaby io, nivangenay iny fa tsy mi-existe eky basy. Io tsy mi-existe fôtiny, anareo magnano zay raha ty ataonareo. Tsy mi-existe taninay iny. Tany nivangenay, tragno namboarinay, ataonareo karaha tragnon'ny vazaha, izy manambady gasy, jusqu'à nafika zanakanazy, vazaha io maty, piscinenazy pendant 3 jours, nalainareo bulldozer. Normal zegny aminareo. Or que izy nagnano bay amy fitotsika 99 ans, niana amizay nareo magnaboaka taratasy mivolagna fa annulé eky bay amy fitotsika. Allez chier donc. Normal raha ataonareo zegny. Io tsy normal. Donc arrêtez. Zay nivolaniko, za mivolagna tamy Boradès teo. Boradès mivolagna taminaka, oui tokony nataondreo, ro nagnamboatra taratasy depuis le début, ray aman-drendreo sasany ça fait 60 ans, ro tokony nagnamboatra taratasy. Même anao magnamboatra taratasy zay, la preuve volaniko zay. Taninao io, taratasy misy aminao, mbola angalarindreo fo, mbola ravaindreo, tsy angalarindreo fa ravaindreo directement. Donc, tout ce que vous dites là, c'est des conneries. Raha volagninareo jiaby na la faute Andriamanitrentsika taloha, non. Ity araiky ty volaniko, Anjirajoely, miela. Protège ta famille maintenant, protège ta famille. Hitanao raha nandalo ta lavoloany any, afaka moaly, eko koa nareo foka e. Eko anareo foka, tu vois? Cocktail molotov aroe, bouteille aroe igny. Tsy zao tsy za. Anareo fa foka tagny boka. Protège ta famille, Anjirajoely, basy eky. C'est ton dernier mandat, respecte-toi. Tsisy raha vitanao, miala amizay. Tu vois, ambla koa olo hafa koa hitondra, ambla hafa koa hitondra. Respecte fa, même anao tsy respecten'ny premier ministre anao tsy respecten'ny membre vatomanga anao tsy respecten'ny ministre anao jiaby nambelanao, anao tsy respecten'ny maire anareo, anao tsy respecten'ny député nareo, anao tsisy olo mirespecte anao zio. À un moment donné, stop, basy eky. Miala moramora anao, dernier mandat anao, eko anao fa tsy possible eky anao hitandatsika après. Même anao nangalatra vaty teo, truqué raha jiaby nataonao. Bon, de toute façon, ça volaniko aminareo zegny. Normalement, za mahazo audience amin'ny Huguette Bello, za miambigny, io za mikoragna aminazy raha jiaby mandalo, tu vois, amezako pression. Ambilafo Macron mandeha agny, fa alohany izy mandeha agny fa izy fo mahazo aminaka hely fo. Mahazo hely fo, jireny izy tsara. Tsy jireny izy, c'est pas grave. Au moins j'ai dit, zay volaniko, la réunion, fa maromaro atsika nivolagna fa atsika pare hagnano manifestation io, l'heure io, l'heure levatsika on va essayer de voir. Normalement, le port atsika ma samedi, io atsika mikoragna, atsika mantamigny raha jiaby. Normalement, atsika, on va être reçu. On va être reçu déjà, c'est bien. Déjà, après, le reste, on va faire avec. Tu vois, kazakivo atsika magnano raha. Kazakivo
Maro ny volagna Madagasikara fa tsy michange io fa karaha io vahoaka teto namagna fa pareo, voilà tout simplement. Zay vidéo-ntsika niany, mila antsika eto le koragna, tasianao ty fo nampa degré zany ihany fa c'est pas grave, izy tsy mampakivy zany eky.